saya Hilda Florensi dari P19D NIM P19171. Di sini saya akan melakukan tindakan batuk efektif yang bertujuan untuk mengeluarkan dak secara maksimal. Dan berikut ini alat dan bahannya. Pertama, tisu, bengkok, perlak atau pengalas, air minum hangat, pot spottum berisi disinfektan. Selamat pagi Pak, perkenalkan saya perawat Hilda Florensi yang berjaga pada pagi hari ini jam 7 sampai jam 2 siang nanti. Baik Pak, demi keamanan pasien nanti Bapak bisa sebutkan nama dan umur Bapak ya, sambil saya cek untuk gelang pasiennya. Nama saya Pak Tatang, usia saya 30 tahun. Ya baik, benar ya Pak. Baik Bapak, selanjutnya saya akan melakukan tindakan batuk efektif yang bertujuan untuk mengeluarkan dak secara maksimal. Nanti prosedurnya Bapak duduk, pandangan ke depan, posisi badan tegak, dan saya nanti akan memberikan air minum hangat untuk mengecarkan dahak. Selanjutnya nanti Bapak bisa mengikuti instruksi saya ya Pak. Bagaimana Bapak, apakah ada yang ditanyakan kembali? Apakah batuk saya bisa disembuhkan secara cepat, Sus? Bisa, nanti saya akan melakukan tindakan batuk efektif. Mohon maaf ya Pak, sebelum dirawat di rumah sakit, biasanya Bapak mengonsumsi apa ya Pak? Biasanya saya beli obat di warung, Sus. Baik Bapak, sebelum melakukan tindakan batuk efektif, saya izin untuk cuci tangan dan menyiapkan alat terlebih dahulu ya Pak. Yes, Mas. Permisi ya Pak. Menjaga privasi pasien. Baik Pak, saya sudah selesai untuk mencuci tangan dan menyiapkan alatnya ya. Apakah Bapak sudah siap? Iya, saya sudah siap, Sus. Nanti Bapak ikuti instruksi saya ya Pak. Baik, Sus. Nanti Bapak sebaiknya lebih baik duduk, permisi ya Pak, saya bantu. Gimana Pak, apakah sudah enak kan? Iya. Baik, saya contohkan terlebih dahulu ya Pak. Nanti satu tangannya di dada dan satu tangannya di perut. Nanti bisa dirasakan di perut ya Pak. Nanti Bapak tarik nafas, tahan, tunggu selama 3 detik. Saya hitung 1, 2, 3. Nanti hembuskan pelan-pelan ya Pak. Selanjutnya nanti Bapak melakukan 3 kali. Yang ketiga nanti Bapak batuk secara keras ya Pak. Nanti saya taruh di pot spottum ini. Bagaimana Pak? Apakah Bapak mengerti? Mengerti, Sus. Sebelumnya saya kasih air hangat dulu ya Pak untuk diminum. Hati-hati Pak. Selanjutnya saya akan melakukan pemasangan perlak terlebih dahulu, permisi ya Pak. Iya. Dan pengalas. Mulai ya Pak. Yes, Sus. Tangannya satu di dada dan satunya di perut. Tarik nafas, tahan, 1, 2, 3, hembuskan. Ini yang kedua ya Pak. Tarik nafas, tahan, 1, 2, 3, hembuskan. Yang terakhir ya Pak, nanti Bapak bisa batuk. Sekarang tarik nafas, tahan, 1, 2, 3, hembuskan. Batuk Pak. Baik, sudah ya Pak. Permisi ya Pak, saya usapi dulu dahaknya tadi. Baik Pak, sekarang sudah selesai ya Pak, saya izin untuk merapikan terlebih dahulu. Permisi Pak.
melakukan tindakan ini? Alhamdulillah sudah enakan, Sus. Baik, nanti 2 hari ke depan saya akan melakukan tindak lanjut ya Pak. Apakah Bapak mulai enakan atau tidak? Apakah ada yang ditanyakan kembali Bapak? Tidak, Sus. Baik Pak, berhubung tindakan ini sudah selesai, saya izin untuk kembali ke ruang perawat kembali ya Pak. Permisi. Makasih, Sus.